Ийи чыл бурунгаар, 2020 чылда Улуг-Хем кожууннуң чурттакчызы Олег Намчанның РАФ микроавтобустуң, ГАЗ-53, УАЗ, Жигули болгаш Запорожец автомашиналарның база МТЗ-82 тракторунуң артык кезектерин чыып тургаш кылып алган бичежек тракторунуң дугайында репортаж белеткээш, чырыкче үндүрген бис. Бо удаада 2022 чылда Кызыл хоорайның чурттакчылары кады төрээн алышкылар Сергей база Буян Бүрбүлерниң тайга-сынга малгаш-баларлыг берге оруктарга чоруурунга таарыштыр кылган автомашиназының дугайында репортажты бараалгадыр-дыр бис. Аңгы-аңгы автомашиналарның артык кезектерин чыып тургаш, чогаадыкчы, тывынгыр, конструктор алышкылар ийи чыл дургузунда бо техниканы кылып келген. Ындыг-даа өдек-адак үндүрер берге боорга, шак мынчалдыр акым-биле сүмелешкеш, кылып үндүргенивис ол-дур. Чүгле өдек-адак эвес, ам черле тайгалаар-дуйгалаар, катай мындыг боош. Ам ёзулуг-шенээр, ам шыккынаар чүвезин ам эрттирер. Районче аппаргаш, бо машинаны чүдүрүп алгаш, олупкаш, районга аппаар. Оон ынчан ам кандыг келири шуптузун ынчан үнүп кээр апаар. Малгаштыг орукка ам шеневейн силер? Малгаштыг орукка ам улуг оруктарны ам долгандыр шенээри-даа ам уже ам бо багай эзек черлерин шуптузун халып туруп апарган. Ам оон-даа экстремальный, бо шыырак черлерже, берге оруктар, берге оруктарже чедирер болза эки дээштиң хынаар апаар. Чыып тургаш кылган автомашинаны тайга-сынга каш удаа шенеп, хынап көрген. Ооң түңнелинде дыка хөй чедир кылыр ужурлуг ажылдар илереп үнүп келгенин конструктор алышкылар демдегледи. Ийи чыл кылып тур бис. Ийи дугаар чыл-дыр бо. Ооң мурнунда кеткен чыл күзедир, кыштадыр кылган бис, чазадыр. Оон чайын чилеп шенеп, шинче эгелей бээр эрте, шимзээн шинчеп турар кылып алгаштың, маа чүдүрүп алгаштың, дуңмам ол ам алгаш, тайгаже шенеп чорупкан, кадар-казыыр, ындыг бергелерин көөр дээш, чүзү үрелээл, чүзү кандыгыл дээш, чорааш келген, чартык ай дургузунда шенеп чоруп кээрге, дыка хөй четпестери көстүп кээн. Оон катап чүдүрүп алгаш келгештиң, база кылгаштың-даа чедер-четпес ындыг запчастар, детальдар, хамык чүвени дилеп тургаштың. Артык кезектерни. Ийе, ол чүдээштиң дыка хөй өскерлиишкинни кылган бис. Моторун чулгаш база, моторун база дедир көндүр деп салган бис. Ону уруп көөр силер, оозунда. Чүге ынчаар ол? Чүге дизе ол раздатка салыр дээривиске, место чоган, эрги оон мында кылып каан турган место чок апарды. Моторну дедир көрнү салгаштың, раздатканы ынчаар тааштырып каан бис, ол бичии иштинге, капот иштинге. Ынчаар кылган, оон мостарын база дедир көрнү салдывыс, бир аңдара октадывыс. Дыка хөй ажылды кылган, ам кылгаш, бо чоокта чаа төндүргеш, чаа шенеп, чаа чоруп эгелей берген ол-дур. Тайгага чоруп турувуста, скорозу улуг болган, ам ол багай оруктарлыг черге шуут хөндел дүрген болгаштың, оозунда күжү база шала малгаш черге четпестей эгелээн. Чүге дизе мотору ам бо 0,9 мотор болгаштың. Оозунда рулю база кадыг болгандан, ооң мурнунда бир өске механизм турган чаа, ам рулюн база алгаштың, комбайн дозатор салгаштың, цилиндр гидроусилительдиг кылып каан бис. Ам долгаарга чымчак апарган, күштүг апарган. Чүге дизе бо переломный рама болгаштың, долгаарга күш херек аан. Ийе, ам ол чааштың. Ийе, ам ол четпестерин, кыга четпестерин өскертивис, ийе, кылган бис. Сергей база Буян алышкыларның чогаадып кылганы автомашиназының рулюн оң солагай талазынче долгаарга, мурнунда дугуйлар эвес, а ортузундан эглип турар болду. Волга, Жигули болгаш ВАЗ-2109 автомашиналар база комбайнның артык кезектерин маңаа ажыглаан. Мурнуку дугуйлары, соңгу дугуйлар чаңгыс иске чоруур аан, черле карышпас аан. Мурнуку дугуй бир дашты ойупкаш баар болза, соңгу дугуй база шак ол исти эдерер аан. Ынчангаштың ам ол переломный шалга ындыг чүвени бистер ам бо эглип турар ындыг. Ийе, эглип турар, харын ам чаа чугаалаар болза, трактор ам 100, 150, ийе, Т-150 дег качидивис-даа кылдыр. Шалга ооң мындыг основазын алган бис-тир бис. Ам ол бөдүүнчүдүп база тура берзин, ол бо Волганың соңгу мостары, бо мостарын салып каан бис, ам ол ындыг хөй артык поворотный узел, ындыг нарын чүвелер турбазын дээш, бөдүүнчүдүп турар бис. Тайгага ол үрелип, бо бирээни бергедээшкин болур, ындыг чүвелер, артык чүвелерни ооң мурнунда УАЗ чоруп тургаштың көрген бис аан, чүзү кошкак боорундан. Ам ол черлерни өскертип каапкан бис, бөдүүн кылдыр. Ийе, ам шыдаар шала бөдүүнчүдүп, бөдүүнчүдүп кээрге, сөөлү арыканда мындыг нарын машина дүжүп кээн чүве ийин, шынап. Ам ана, ийе. Ам анаа чаа санап көрүңер, мында кандыг-кандыг машиналарның кезектерин чыып алган силер? Мында ам ийи моозу Волганың соңгу МОЗ-тар-дыр бо, каш дээр, 31-10 дээр Волгалар бе. Ол Волганың оозунда мотору ВАЗ 2109, коробказы-ла катай салып каан бис. Оозунда рулевою комбайндан, финн комбайнның рулю, бо урустан-даа дыңнавас, ол-дур салып каан че. Ол чүвени берген. Дыка хөй чон хан хөй-ле чүвени эккеп берген, запчастарны, бо дуңмамның эштери эккеп берип, бо, ийе, бо өг-бүлевистиң, бо кадай-хававыс бостар шупту силерге шыдаар шаалы дузалажып, акша-хөреңги-биле улуг даайывыс-даа бар, дыка хөй акшаны, чүвени дузалашкан. Ийе, ындыг болуп турар ийин. Ынчангаштың дыка хөйден тургустунган машина ийин. Шилдери көрүп тур силер, ам «Газель» шилдери, мындыкы шили, ам 09-туң ол эжии-ле кылган дээштиң. Анаа бо ол кабина, хамык будка, хамык чүвезин анаа жесть-биле ынчаар иштин рамалааштың, профильный трубалар рамалааш, шуптузун ынчаар заклёпкалар-ла кылганывыс бис. Конструкторлар алышкыларның чогааткан техниказының кирер эжии мурнунда, ооң-биле чергелештир дугуйларын бир тускай арга-биле кезип кылганы, ол ышкаш автомашинага Б3 деп атты тывысканы база солун. Ийе, Б3 ам дуңмам ол адаан ол-дур, ам ачавыс ам, ачазының ам үш дугаар оглу болуп турар. Ам фамилиявыс Бүрбү деп улус бис, ам шупту Бүрбүлер, ынчангаштың Б база, чаар ачазының адын база ол дээр, ынчангаштың шупту Б-га келген. Ынчангаштың ам, ийе, бо база ам үш дугаар кылган техникавыс база болуп турар. Ооң мурнунда чүү кылдыңар? Ооң мурнунда бичии тургаштың, бо дуңмамның бичии тергезинге мотор салып кылган. Ынчан кылган бис. Бичии мотордуң, ам хире мотордуң, мотор салгаштың, оон-дур эгелээн бис. Оон ийи дугаарында үш буттуг кылдыр база шак ындыг кылган бис. Кылгаштың база-ла дуңмам шупту испытайтаан. Шак ол черле, ийе, ол бичии тургаштың школага өөренип турар үелер ийин. Оон соонда ам дыка хөй чылдар эрте берген, ам оон соонда мындыг чүвени черле бир хүн кылып көөл дээш, ынча планнап кээривиске, бо дуңмам ам чылдар дургузунда демир-тасты белеткеп, чыып, шуут ынча белеткенип кээн бис. Ютубтан-даа хамык телевизор, хамык бо конструкторларның чүвезин көрүп кээривиске, бо «Шерп» деп турар ындыг Карагачанның чогаадып каан вездеходу бар ийин. Көөрүвүске, мурнундан үнүп кээрге эптиг болуп турган. Черле ол артык медегенхейизин чок анаа, база бөдүүнчүдүп тур ол. Ынчап бээрге ам агаар база кирер эптиг, черле бо мурнундан чүге тай бээр болза, бузулай бээр болза, чүге кожары эптиг кылдыр дээш, черле ынчаар санап көрдүвүс бис. Соңгазын, мурнуку соңгазын ажыдып турар кылып каан. Ийе, мурнуку соңгазын ам көрүп тур силер, ынчаар кырынче ажыдыптар. Ажыдыпкаштың бичии калитказындан кирер. Кыдыкы эштерин база, кыдыкы соңгаларын база ажыдып турар. Ам соон чогум ам дээрге шилдевээн бис, ам оон ам бичии кил немежир боорга, соксап калдывыс. Шил аар боор чорду. Ам черле ам ынчаш соонга колдуу чүък чоруур, ам хонар, дүжер, иштинде удуур, чыдар чүве кылып каан, одаар чүвези база бар, кыжын соок апаар болза, печказы база бар, ында дузун үр үе дургузунда чурттаар кылдыр кылып каан тайгага. Ам бо чеже хире ындыг чүктү сөөртүп шыдаарыл, чүк? Ам анаа ынчаар санап турарывыска, ам черле 500 килограммнап-тыр боор бо. Чүге дизе артында Волганың рессорун салгаш, рессорун салгаш, оозунда пружиналар-биле, усиленный пружиналар база салып калдывыс, немей, арты талазында. Ийе, ам мурнунда Волганың рессорларын двойной кылдыр, ийи каът кылдыр, ол ийи комплект кылдыр. Ийе, база мурнун база усиляйтап калдывыс. Күштелдирип быжыглап. Ийе, күштелдирген, ам чүге дизе бо кезек черге чүктүзеривиске казырлары көстүп кээн, ам чүзү четпес аан. Оон ынчангаштың шак ынчаар быжыглаар, усиляйтаар ужурга келген бис аан. Ийе. Ам дугуйларын база ындыг тускай, бо белен дугуйлар база ындыг белеткеп кылып каан дугуйлар. Ийе, 66-ның дугуйлары-дыр, ам ол дугуйлар боттары аар, кылын дугуйлар. Ам бистер ону чиик кылдыр, «Бодрич» дээр, ам ол дугуйларны ам бо орус самодельщиктерниң ам кылып турар дугуйлар. Ам бистер ол көргеш, канчаар кылырын көрүп алгаштың, шак ынчалдыр кылган бис. Ам ол 50 килдин октапканындан чиигедип каан, ынчап бир чымчак база бооп турар, малгаштыг шак ындыг черлерге, харлыг черлерге өжүрүп аарга, ынчап белен кирбес база боор аан харже. Дүшпес. Ийе, дүшпес боор. Ынчаш дискизин база, Волганың дискизин база кырындан ынчаар ол размерге база кылдывыс, Волганың дискилеринден база, дискизи база самодельный болуп турар. Кылып каан. Ийе. Чогаадып кылган автомашина бо хүннерде колдуу белен, тура дүшпейн халдып турар. Чүгле күрүне бүрүткелин эртери арткан. Бо айтырыгны ГАИ азы орук хайгыыл инспекторлары-биле база чугаалашканын конструктор алышкылар чугаалады. Ийе, ам эрткен чылын дуңмам ол бо чүдүрүп алгаш бар-дыр-даа, ам бо бистиң бо инспекторлар доскандан чогум бистерни ам ол тайылбырлап чугаалаан, ынаар испытайтап бар-дыр бис дээрге. Шенеп бар-дыр. Ийе, шенеп бар-дыр бис дээр, ийе. Эки орукту күзээш чортупкан, ам чогум бистерге чагаандан ам черле бо документи чүвезин, бир ындыг чүвезин, ол-даа кайы-даа ачаан бис айтырып көөр болзуңарза, ындыг перевозка чандыр разрешение ындыг чүве кылдыртып болур хевирлиг. Ам бистер оон хандыктыр база кирбедивис, колдуу мооң-биле кылып турган болгаштың, ам болу бээрге, ам ол айтырыгны база айтырып сонуургап көөр бис. Ам кымдан айтырарын безин ам арай, ам дээрезин арай билбес болуп тур бис. Каяа эдээрин, ам бо чүң тракторга хамааржыр бе азы машинага хамааржыр бе, ам самодельный база болуп турар. Ийе, ынчангаштың ам. Чыгып каан машина. Ийе, ам дөрт дугуйлуг, рульдуг, моторлуг болган соон техникага хамааржыр деп тайылбырлаан силерге, ам ындыг боор чорду. Ийе, ынчап кээрде ам дээрезин чүдүрүп алгаш чоруп тур бис. Чүдүрүп алгаштың бээр аппаарда. Ийе, ам бо общество, бо хамык бо чоннуң оруунга, чон оруунга мындыг чүве күзевейн дээш, чүдүрүп алгаш углап аар-дыр бис. Машина-техника кылырынга салым-чаяанныг алыкчыларның дуңмазы Буян Бүрбү өскен-төрээн чери Улуг-Хем кожууннуң Ишти-Хем сумузунда тайга-сынга чогаадып алган автомашиназын шенеп көөрү-биле бо хүннерде аъттаныпкан. Мерген Ондар, Шолбан Монгуш, Азамат Очур, телекомпания «Тыва 24».